Halleluiah. Amen. Nuam i sa hia guai? Nuam. Hampha i kisa hia? Kei zong hampha kisa in. Hih lai-ah U Thangpa, ka khatvei muh cilna hi na. Facebook pan bel mu sep. Lupna khang khawng a lam diangdiang khawng. Tha ngah mahmah. Tua ciangin comment zong pe ngei. Ahi hang a mel taktak pen tuni mu mawk ing. Hampha kisa ing. Mi pawlkhat pen a thu i zak leh amah i muh teh, i zak sanga i neu muh zawk hun om in ah, i zak sanga i pi muh zawk hun om in. Ahi hangin ah hih lai-ah U Thangpa pen teci hong pan ciangin ah, i zak sangin ah a sung laigil pen na thupi zaw mawk ahih manin i Pasian minthang ta hen. Tua tungtawn mah in ah tuni takin ah zong ken tha hong pia suak in ah khangnote thu ngen khawm leng cih tua lunggulh hi. Khai leh tuni tak a dingin ah Topa kammal i vek lian li. A nai siasia na, Lungdamna Johan a lian 4, a neu 14. Keimah piak ding tui a dawn khempeuh dangtak kik nawn lo ding uh hi. Keimah piak ding tui a dawn khempeuh dangtak kik nawn lo ding uh hi. Topa na kammal ei a dingin ah thupha tu zanin ah hong piaksak ngiat ta hen. Hih lai-ah thulu pen na en le uh cin, thuman in ah hong suaktasak ding a cihte bang sal ah om i hiam? Bang sila ah om i hiam? Sal a om lote suakta cih bang om lo hi. Sila a om lote pen suakta cih bang om lo hi. Gentehna in ah i gam pen mikangte khut nuai-ah i om ciangin tua panin Bogyoke Aung San in ah suahtakna hong ngahpih hi. Tua mah bangin ah India te zong mikangte khut sungah a om sungin ah India Gandhi in ah suahtakna lakpih hi. Tuni-in ah hih lai-ah thuman in hong suaktasak ding a cih ciangin tua hong suahtaksak ma-in ei bang sila a om a, bang i sal a om i hiam? Tua i sal suahna i tel kei leh i suahtak dan ding zong thei lo ahih manin ah, tuzan ah i sal suahna, sila dinmun ah i omna, ahih kei leh a leitung i nuainetna sungah i omna panin tuzan ah i zuat thuman Jesu Khazih in ah suahtakna tawh i lam hong ciahsak ta hen. Ute naute, thu hong gen ning. Leitungah tui a kici i theih ding nam nih om ahi. Leitung i hong piak tui le Pasian kiang pana i dawn tui, tuate gel kilamdang mahmah hi. Leitung pana hong luang tui pen a dawn kha bang lak pen a dangkeu semsem in, a dangtak semsem in, nawhdawn tektek in a dawn a tawpna cianga nawhdawn mahmah napi a dangtaksa a si ahi ve leitung tui pen. Ahi hang Pasian kiang pana tui pen khatvei dawn tawh i dangtak tam ahi ve. Amen. Tua pen tuzan a tel cihtak a tel a thu i nget ding ken tua hong lunggulh hi nge. Leitung in a maw tui hong pia ahi ve. Minthan nopna tui, hauh nopna tui, ahih kei leh nu le pa paktatna tui, khamtheih guihtheih zat nopna tui. Leitung in i theih loh kalin tui hong tultul ahi. Ahi hang tua hong piak, leitung i hong piak tui pen, hih pen leitung tui hi ei cih tel kei leng i dawn khak vang lak le maw, i dangtak semsem, minthan nopna tui hong kipiate zong i min a than hang i dangtak kam thei loin, i dangtak semsem in a tawpnate a dangtaksa mah hong sisak nuam ahi. Ahi hang tuzan in ah Jesu Khazih in a dangtaksa nang hong omsak nuam lo a, dangtak kam a hong ciahsak nuam Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka thugenna khempeuh ah ka hel minthanna i cih pen maw, tunu thangpa bang pen a minthang mahmah ama theih loh kalin ah A minthang mahmah, leitungah Kawlgam mite omna Zomite lakah ama min pen thang bangbang taleh amah pen denah kum 3 sa tho cih khong tawh buai loin Jesu piak tui dawn ahih ciangah a lungkim niuneu mawk ahi ve. Ei a, Jesu piak tui dawn kei le pen a sih tawp dong a dangtak tam thei lo ding ahi. Bang hang hiam cih leh leitungah maw minthan nopna tui a dawn vanglak Jesu a nei lote pen bangzah dongah a dangtak tam lo hiam cih leh Abraham Lincoln bang pen a kikap lum ahi. Abraham Lincoln bang pen a kithat hi. Tua le Abraham Lincoln a thatpa kiman in ah thu kisik in, bang hangah nang leitungah mi minthang penpen Abraham Lincoln that na hiam a kicih leh a khasiat huai dan pen tua pan bang dawng zen hiam cih leh kei hih ci om om in si leng kuaman ka min hong thei lo ding a. Hih lai-ah Abraham Lincoln pen minthang lua mahmah, leitung bup in thei ahih ciangah that leng Abraham Lincoln thatpa ci ding in ah leitungah ka minthang ding ci tua a deih man hi zen ahi. Jesu a nei lote pen maw a dangtakna kam thei lo, a lunggulhna uh kam thei lo. Nung in ah World Cup lai in ah no na za uh hiam? World Cup kisuisui in ah mi khat in ah amau gamte in ah a bawhlung a zawh ciangin ah lungdam lua mahmah in ah hua lai-ah tau tung pan a tuaksuk in a nuai-ah si ci. Si pah lo in ah va delh in ah lungchongzite in ah hai cih taka hai bang hanga tuaksuk na hiam a cih leh hua lai-ah tu in ka inn ciah leng ka khantawna kuaman kei min thei lo ding. Hih lai-ah tuaksuk in si leng World Cup ah lungdam lua a tuaksuk a si ci dingin leitung bei donga ka min mang lo ding ci. Leitung a maw, leitung tui a dawn kha vanglak pen a lungkim thei lo. A hiam tu zan a maw, hau leng zawng leng, minthang leng, niam ta leng, daipam meigong hi ta leng, Jesu piak tui a dawnte pen lungdam hi. Jesu piak tui a dawnte pen lungkim hi. Amen. Amen. Tua pen tu zan a i ciahpih ding a gen nuam ka hi. Leitungah a minthang mahmah Michael Jackson bang a dangtak lua kam thei lo a sih tawp dong hi mai ahi. Taktak ci leng bel ei Malaysia Zomi Cup a a khatna i ngah zong ei lungkim khin mahmah ci leng amah pen a dangtak kam thei vet lo. Michael Jackson pen bangzah donga minthang hiam cih leh leitung bup a minthang ngaungau mawk ahih ciangin Michael Jackson aw, ken hong it ing, Michael Jackson aw, ken hong ngai ing ci-a phone a set bekbek pen a phone-te a man dawng zo loin a phone dawng ding muan khan nih koih ci zen. A tang cia maw? Ei a tawh kikhai mate. Ei la phone tawi dem na hong pai ngei cia lo. Hong pai sunsun nuam lua kisai den le sih ko na ko hi. Ei a ko ma bel hong ngai ing ci le hong ngei lo. Ei a ma Michael Jackson pen, Michael Jackson aw ken hong it ing, Michael Jackson aw ken hong ngai ing a ci pen tam cih taka tam hi ci. Michael Jackson tangthu sungah bang ki-at lai hiam cih leh Michael Jackson pen kong lakah a mawtaw tawh a vak ciangin a mawtaw a khawl liante nungakte tai in ah tua Michael Jackson i mawtaw sungah ninthemte phiat thiamthiam in ah sapuk lai sung khat a koih in limlang kipuahna gei a khai in tanakha a kinungte tua leivuite mehza danin so hi. Tua zah dongah a minthang pen kua hiam cih leh Michael Jackson ahi ve. Ahi hang a man pen Jesu tawh na minthang khawm lo in ah leitung lunggulhna bek tawh leitung tui na na dawn kha ahih ciangin lungkim hun cih bang nei lo. Tuni-in na ngaihsut dingah na mel bangzah taka hoih hang Jesu tawh na hih kei leh na lungkim thei lo. Bangzah taka na hau hang Jesu tawh na hih kei leh kilungkim lo. Bangzah taka na minthan hang Jesu tawh na hih kei leh kilungkim lo. Bang hang hiam cih leh leitung pana i dawn tui pen i dangtak semsem a, a lam tu zanin Jesu piak tui pen i dangtak hong kamsak tui hi. Amen. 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 nawn kei ni. Amen. Amen. Leitung i hong piak tui dawn nawn kei un. Tuni-in ah Jesu kiang nuntakna tui hong dawn le uh cin, na hau a na zawng zongin, na pil a na hai zongin, tua sungah dangtak kapna Topa in hong pia hi. Hong lungdamsak thei hi. A haute zong hong lamsak thei, a zawngte zong hong lamsak thei. Amen. A zawngte zong lungdam hong kosak, a haute zong lungdam hong kosak. Tua dangtakna hong kamsak pen Jesu tui ahi ve. Khatvei khut beng na muak siahsiah ni. Halleluiah. Tu laitakin a maw, leitungah a lauhuai mahmah pen bang hiam cih leh, satanic a kha a zuak khangno a dil a om ahi. Tu laitakin a internet sung khawng, YouTube khawng ah en le uh cin, leitungah khangno a minthang ngaungau hi cihte pawl pen a tamzaw in ah minthang nuam lua ahih manin a kha pen satanic zuak uh hi, Satan zuak uh hi. A theihte in ah a gen ciangin ah a lamdangpi zong hi tuak khol lo ahi. Ei mani khawng pan gen kha vang lak leng bel, pawlkhat bang bel a tua lam a tai ding a dak huai hiam ahi. Bangci dan hiam cih leh ci, tu lai-ah khangnote pen zan a kuama om lohna lamka bom khatah zan kim laitaka va pai dingin ah, Lai Siangtho va tawi dingin, tua Lai Siangtho pen lamka bom ah phen dingin ah tuan cilmang ding ci. Lai Siangtho pen tuan cilmang dingin ah, tuate phuisam a neu cilik khat om in ah, a haksa zong hi vet lo. Tua a neu cilik phuisam khat pen phuisam lian lehang a vom milmel khat hong pai ziau in ah, tua in ah hong lawng ziau ci. Tua hong lawn khit ciangah ei pen i kha pen Satan a kizuak hi lian ci. Tua kipan pen tua nu tua pa pen bang hiam khat tawh minthan cihtaka minthan kipan ci. Ama i ukna guitar maw, ahih kei leh a solo maw, ahih kei leh media lam maw, ahih kei leh bang lo khat peuhpeuh ah tua nu tua pa pen minthan kipan lian in ah, than cihtaka a hang om cih zong hi tuan lo, a minthang lel. Tua pen leitung bupa khangnote in ah minthan lunggulh lua ahih manin Satan a kha zuak dingin Lai Siangthote kitawi in ah lamka bom ah zan kimin tuan cilmang in ah phuisam ziahziah hi, ci pen tu lai leitungah. Tua mana Satan uh a kha zuakzuak ahih ciangah leitung bupa Pasian mizat mahmah khat hi a tapa bang, tua dan a aman a kha na na zuak kha mawk in ah, a min pen thang mahmah ci tua pa pen. A min a than mahmah hangah aman a gen ciangin ah, ka min a than mahmah hang ka lupna khan lum leng ka lunggim kipan ci. Inn pana pusuak kei leh mite in hong delh ziahziah, mite in video hong zaih, mite in man hong zaih, mite in poster kat ziahziah, ka minthang mahmah. Aia, ka lupna khan lut leng ka lunggim kipan ci. Ka lunggim ngaungau in ah ka dipkua den in ka lau den ci. A nu a pate zong pastor ahih ciangah a pa bangin na sa lua in, thu nget cihtaka khitui naptui tawh thu ngetsak ngaungau in, a tawpnate tua pan bang gen hiam cih leh, Pa aw, thu ngetsak nawn ken, ko pen a kilehkik thei nawn dingte hi kei un, ci zen ci. I Kawlgam nangawnah tua ciang a tung pen khat le nih om tuak mawk ahi. Dahhuai mahmah ahi. Bangzah takah a minthan hang pen amau pen kum bangzah si ding hiam cih leh, kum 27 a si dingah, tua dana Satan a kha a zuak peuhmah pen kum 27 te si lian hi ci lai maw. Tu laitaka Facebook khawngah le internet khawngah leitungah mi minthang khangno kum 27 ah a si lianliante na muh le pen a tamzaw tua dante ahi. Kum 27 ah Satan in ah sisak lian in ah, a yang tua masiah pen leitungah minthan tawp pia. A min uh a than mahmah hang pen leitung piak tui dawn ahih ciangah a lung uh kim thei ngiat lo. A lung uh dam thei ngiat lo, a mai uh tai zo ngiat lo ci. Bang hang hiam cih leh leitung in a piak tui pen i dangtak kam thei lo a, tu zan a maw Jesu piak tui pen i dangtak kam hi. Amen. Amen. Nang tawh tonkhawm leng na khempeuh baih lua hi maw kai ve. Inn ah bangmah om kei ta kei lei lai a baih lua hi lei lai. Lungsim ziau. Bang hang Jesu tui kidawn hi ve. Amen. Inn ah bangmah om ta kei leh hih lai-ah, Satan guallel lim tai ta kei ka gualzo hi. Bang hang a gualzo ci. A inn ah bang om a ya ta inn mawtaw om lopi. Ta inn mawtaw om lopi bang hang gualzo. Jesu piak tui dawn. Khut beng siasia ne koi, halleluiah. Tua ahih manin tu zan in ah lungkimna le lungdamna a nei nuamte in Jesu tui dawn ta hen. Jesu piak tui pen maw, ute naute, kilungkim ngaungau ahi ve. Ko innkuan bang ka ngaihsut ciangin ah Sia Thawng No bang pen tampi takin ah hong theihpih khol kei uh cin. Ahi nuaisiah a si ahi ve. Letmat khat kah lai le pen a lungtang thi ah a si liuleu ding hi na. A khe pana a si toto pen hih ciang tung in ah tua pana hong khawl thei cin. Kei kum 10 bang ka na kep hi. Ko kikep lai-a inn le lo lah kinei zo lo, biakinn khawng a ki-om ahih ciangin a zun pai lah thei lo, a dai len lah thei lo, a namsiat a namtui theih ciang bek hi na. Milak khawngah hun zang ding khawngah hih banga no tu lilia hi na, milak a hun zang ding khawngah kituah genggen kai ve uang. Tua banga ka kituah uh ciangin a milak khawngah a zun pai siahsiah hi. Ahi hanga pen a lamdang ngiat pen tua banga a om zihziah mawk pen ka neu a kipan tuni dong ka theih pen kam khat zong Pasian tungah hih banga nong piansak lawmlawm ci-a a phun hun za nai lo ka hi. Phun ngei vet lo. A zun pai leh a lawmte kiangah nui ziau in guai na theihsiam vo ci ziau lel in. A tua bangpi tawh Pasian na semsem pen tun Zomi bup ah laibu tam bawl penpa, laibu tam at penpa. Bang hang hiam cih leh Jesu piak tui a dawnte pen ama munah lungkimna ngah in lungnopna khat ngah mawk ahi. Amen. Zawn le hau bel leitung hi. A zawng om ven cin, a hau om ven cin, a hai om ven cin, a pil om ven cin, tua teng khempeuh leitung kizep nadinga Pasian piansak ahi ve. Tua hi ciangah a zawngte zong simmawh kul lo, a haute zong simmawh kul lo. A thupi penpen na hihna munah Jesu tui na dawn a thupi ahi ve. Halleluiah. Hih lai-ah pa khuan om ahi ve, pa khuan om ahi ve. Tua pakte lakah a em om ei, a san om ei, a kang om ei. Ahi hang tua a kang pen maw, lungkim thei mahmah kei hen la, kei a san hi lo a, kei a san hi lo a ci lo. Tua danin a san in zong kei a kang hi lo a, tua ci le pen a pak nei pa a dinga buaihuai mahmah hi. Ahi hang a san in zong kei pen zawng khat hi, a kang in zong kei zawng khat hi, a em in zong kei zawng khat hi. Tua mah banga Jesu tui a dawnte pen maw, a hau tawh, a zawng tawh, a pil tawh, a hai tawh biakna pia khawm lingling in Topa mai-ah pa khuan zawng song ahi ve. Amen. Tua ciangah i lasak pen bang hiam cih leh, nang na omna nuam, nang na omna nuam hi Topa aw, ka siang nuam nuam in, nang ka ton in pai leng bangkim a nuamna Topa na omna nuam hi. A zawngte zong hong lamta. Amen. A haute zong hong lamta. A pilte zong hong lam. A haite zong hong lam. Amen. Khamtung gama ka bel theihte khat bangin, sia aw, ko pawlpi sunga maw, nupi khat maw, nak mai hi ven. Bang ka nupi mai a ia ka cih leh, a zu ne sa ne a piat hi kei in ah, pulpit tunga a maih pawl hi. Pulpit tunga koici mai a ia ka cih leh, amah pen maw, a nik pen bel a dang nei zo khol lo ahih ciang sipiling dan khat hi. Tua pen tua palh zizai ahih ciangah a mong khat pan mong khat kikal bang pi nga zai ci. A tua pen Pasian phat a lam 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 in ah pulpit mai ut sese lai ci ei. A lam ciangah pulpit a kah to in lam cih taka lam in tua pen a zai ol la pan a zai nem la cih khong hong pai ciangah Pa upa teng khong damdam a niam suksuk, niam suksuk i ci lam lam i ci lam lam ina a tua upa niam diaidiai te lakah a nupi nu pen biu sa ong kipei te upa nga bang khu. Tua khawngte pen maw, inn ah buhcim tui a nek a awlmawh hi kei le aw. Bang hang hiam cih leh Jesu tui dawn ahi ve. Halleluiah. A hiam maw, leitung tui na dawn le na lungkhamna veng ngei lo ding hi. Mi pawlkhatte maw, misi bang a neih ciangah ei pen i Zo ngeina hi ven. Kisiat bak cin, tuibuk khawng, khaini khawng, zu hai khat khawng kipia in. A hiam na theih dingah tua leitung pana na dawn tui pen na dahkam ngei lo ahi. Leitung pana na dawn tui inah nang pen lungnopna hong pe ngei lo. Zu hai khat dawn lecin maw, nai lang kihau va tai. Na gei a teng a ta no pi lo lo mana ci lo. Zu hai khat dawn le, nai lang kihau va hi. Zu hai khat dawn le nai lang kihau. Nai lang kihau in i khan lo te kizawng sem sem. Tua pen leitung tui dawnte hi ei. Leitung tui a dawnte ahi ve. Tua ahih manin ah tu san in ah Jesu piak nuntakna tui a dawn dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A nihna ah nek le dawn, teep le muam, huih theih kham theih tui a dawn, lungnopna a so a kila om hi ei. I Zomi Crusade ah ka na gen khat pen bang hiam cih leh, kei i Khamtung gam ah maw, a diakdiak a hih lai-ah a tuam in kigen le ei Zote tam hiam? I Zo khua pen Pasian hehpihna tawh ka sik lohna tam lo ding hi. I gam ah maw a khasiat huai veve dan. Neihsa ci leng la, ei zong maite tui mah a kidawn tek ci leng hi la. No pen hih lamah bang ne na ua, bang ne na ua, a meh kidong ai. I gam lam meh kidong lo, no bang muan a kici ai. Buhsi a kici ai. Buhsi muan hi pen a kikhak mahmah hi no. Ko bang ka neu lai ua nipi ni zing pen buhsi muan kai ciang ua sani ni zan lawk lua i mu thei lo. Sani ni zan lawk lua i mu thei lo in kikhuat khuat, kikhuat khuat in i ci bang khak kei in ah i lungsim sung khawng Lai Siangtho hong suak mah ngai. Bang hong suak hiam cih leh zingsang ciangah ka nek ding an ka ngaihsut teh tu laitak a ka thuak kimnate gen thak ka sak hi. Tua zah a zawng i Khamtung gam pen, tua zah a zawng ei mite pen maw, ute naute, ei bel nuamsa mahmah te ve hangin leitung gam hau kitehna maw, i Zogam a zawn dan ci zen bel. Leitung gam hau kitehna i Zogam a zawn dan na ngai dih uh. Gam hau a kiteh ciangah i Kawlgam pen a zawng pen nihna hi. I Kawlgam a zawng pen nihna. Tua Kawlgam ah pen taine pine 14 pha ci le, tua 14 teng a uannuai a kiteh leuleu ciangah Chin pine le Zakhai pine zawng pen. Tua Zakhai pine le Chin pine pen a kiteh leuleu le Zakhai sang Chin zawng zaw lai. Tua Chin nangawn maw, miauhpai le tawngpai om in, miauhpai le tawngpai a kiteh le miauhpai zawng zaw lai. Na heh kei peuh leu ci lei pen maw, Chin pine in miauhpai mah ni thai le miauh kali nia. I tungah mul a po lo bek hi ve. Ei la kiphasak lua bia a ngat tang buat. Hauhna lam kihta ken. Neihsa lam kihta ken. Mawkmawk tu khinkhian o. Malaysia khawng zu khamin kihai tomtom kei o. Mi maw leitunga gam zawngte, miauh kalite ciang nai lo. A cia pen ne na na lo. Ka boss pa zong lau te. Boss te lau lo bang om so se nai lo. Khamtung gam pen a hehpihhuai veve dan pen i zawn bana maw, huih thei kham thei in tu nong vat zihziah lai maw pen. I gama bank kicing. Tua bank kicing teng pen a sawlna cianga bank nai kisiaksiak in a, a khutte uh na liakliak ahih cianga a tawpnate suaihuai ve. A khulseih bawlna khat bang bel a thung gengen leng a khua hoh na thei mai ding uh hiam a. I gama ka khulseih bawlna khat bang bel a khuazang ua bank pen niang tuizat a zang mawk uh ahih ciang. Pasal peuhmah maw, mantaka a hak cih bang om lo. Hong sawi et dingdeng deuh. Ei hong en lo hiam ci leng a ngen sa. A yang, hih lam kawk pian kei a hiam ni ti. Tua lai-ah pen khulseih ka bawl leh bangzah dongah hehpihhuai sa ka hiam cih leh, Mandat lam in a khatvei sound system teng ta, a kimta kawm in a tua lai-ah khulseih ka bawl leh khat pa sukha mang leng ve. Sia, la hong sasak o. Eh, sa, sa, sa. A sukha mai ve. La ka saksak leh sa kei sa. A tuahsuk ciangah a mai-ah khat in siam tak cei a ci leh, nang tawh bang kisai cing kilai ding. Ko gospel ken mi phela tham a. A tua bek hi lo in a, khatvei khulseih ka bawl leuleu leh Mandat lama praise and worship pai ka dian ziahziah uh leh ka Mandat kei ua upate inn pen hong kihalsak mawk a. Ua le kuan ci tak hang kuang ahih ciangah kua sipika tawh kisai lo phei kuang khep. Mei phela ta ci ta. Tua khawng i kamah om ahi ve, ute naute maw, i kamah om ahi. Tua te khatvei ka pai leuleu leh ka thum vei paina ciang bang tuak mawk ka hiam cih leh, ka inntekte pen a zi a ta tawh om napi, ka kikhop tuakte a zi a tate tawh ka ciah liailiai uh leh inntek pan kong hong hon nuam lo maw. Tua le kong hong hon vih vua ka cih uh leh inntek pan na leh kalh. A zi tawh a ta tawh ko gospel teng tawh in tua ding thapang. A bang hi peuhmah ding hiam ci-a kawm bang pana ka et uh leh aman zi no khat na ciahpih mawk ahi. Ka laisai um kha ngei ci, ka vekpi uap kik in a, biakinn ah giak in. A zite tawh zong giak. Zingsang cianga hausate ko in, ka van teng uh ippi tawh hausate in va laksak in. Biakinn a second hand lo banga sumsum. Ko a tektek teng zangzang. Tua khawngah pen maw, a tahuai veve dan pen ki-apna bang ka sak ciangin a, pasalte pen ki-apna hong pai leh temta khat ta ko sitset a. Kilau pian veve sa. Thupha i piak ka hong dawt sak maw. Lau kei sa maw. Tua le lau pian veve kai ciang a, a bang ciang nong biakinn a temta pua kei nong ua ka cih leh, sia aw, lunghimawh ken. Hih pen maw nang a ding a lauhuai lo, a yak ko pen bel a muh nei vive hi na, min ciapteh a ngah vive hi na, ka nung ka ma pan hong kibawl ding kithei lo ahih ciang a, ka pumpi kiginna uh hi ci. Tuate khong bang pen a taktak ah zavom kisun. Ni khat a a tunga pen nih vei bang kisun uh. A yang a a dangtak semsem ahih ciang a, a tawpnate nai nih hal a kisun mai. A tawpna ciangah nai nih hal tawh zong ngah nawn lo, khaini bung tawh huan kisunsun kisunsun in a tawpna ciangah si. Tuate pen maw, leitung tui a dawn khate hi. Dangtak semsem ahi ve. Leitung pen maw, dawn kha bang lak lecin, ci-al nek tawh kibangin. Tui ne semsem i dangtak semsem in, a tawpna tek a dangtak sama hong sisak ahi ve. A yang tu sanin na dangtak hong kamsak nuam pen Jesu hi. Amen. Amen. Jesu in ah nuntakna tui hong dawn un ci ahi ve. Amen. Kei kiangah nuntakna tui hong dawn un. Kei hong dawn mite in ah a dangtak kam ding hi ci. Praise the Lord. Amen. Jesu tui a dawn khate pen bangzah dongah dangtak kam mawk hiam cih leh, khatvei Kawlpi ah Rhema Asia Crusade ka zat leh Guangtung pana zusuai khat khem hong kai. Tua le tinten tan piapia in hih tana a tu lilei pen, hih tana a tu lilei pen tentan ka piak leh tua Guangtung pana hong pai sanggampa pen hong tuksuk in ah kisan in a mit kau ziahziah hi. Tua le ko dah lua a si ding sa delh ngeingai in ah ka delh uh leh a lawmnu in bang hong gen hiam cih leh, sia aw, amah maw, tua bang pia patauhpi ding hi kei, a zatui in ngen lua hi in ah, zu hi thei le bel kilawm kei sam pen zu hai lam pia leng hoih ding ahi ve hong ci. A tua kemkah zu va lei cih la lem lo. Hong sih ding la dah veve ka hih ciang uh a, guai bang ci dei a le ka cih kei uh leh a tawpnate sia siamate hong patau lo ahih ciang, guai bang le bang le, Pasian in hong theihsiam le linte i kem sum tawh zu hai lam va lei va uh. Kem sum tawh zu lei va uh lai. I lai bang thei lai cin ka nuam hong phial uh le. Kem sum tawh zu hai lam va lei uh in ah tua tulh ding a ka kithawi uh leh a mangkhang lo lian in bang gen hiam cih leh hong tulh nawn kei un. Tua bawl a hih zah a kei ah a gim hi. Tua ahih manin tuni a kipan ka si zongin ka dawn nawn kei ding hi ci. Jesu tui dawn hi ve. Amen. Tuni maw, inn pana na zi na taten phone hong set, sum lamen lua kisa a, ka u in bangzah khak tam, ka sanggam in bangzah khak tam a cihcih lai-in nang leitung tui dawn kha na hih ciang a, na sum pen kha khat pan kha khat kham zo lo. Ahi hang tuzan in maw, Jesu piak tui hong dawn uh, aman na dangtak hong kamsak ding hi. Aman nuntakna hong lai ding hi. Amen. Tua Jesu tui tawh i dawn ding thupi hi. Lai Siangtho sungah nu le pa paktatna lamah a dangtak a kam thei lo khat om in, kua hiam cih leh Samaria numei nu. Samaria tui tawi. Pasal bangzah vei nei ci a, nga vei. I mawhsak hang bel hoih zek kei le nga vei nei lo ding a, i te bel. Hoih hi le lim te mate. Ei nga vei set ta, set ta ya a mu taktak ding bel om khol kei ning te. Samaria numei nu bel i mawhsak sak hang ken bel lemsa lel kai ve. A mel hoih mahmah hi. Lai Siangtho siamte na gente maw, a khetul a ente nangawn in a cil gial phul hi ci. Ei ai khetulte liang hong nuihsak ci. Ama a pen a khetul a ente nangawn a cil phul hi ci. Ahi hangah aman leitung tui na dawn ahih ciangah pasal khat vei nei a lungkim lo. Khat vei nei leuleu a lungkim lo. Khat vei nei kik a lungkim lo. Nga vei a neih khit teh zong Jesu in tua nangawn na pasal taktak hi lo hi ci lai. Leitung tui a dawn kha bang lak pen a lauhuai na. Tu laitak a maw, leitungah pasal tam vei a nei penpen a kiciamteh pen America gamah Indian state a Linda a kici numeinu hi. Pasal bangzah vei nei hiam cih leh 26 vei nei. Ta sagih nei. Kum 70 a phak teh khat neih sawm lai ci. Khauh pai veve maw tua zong. Leitung pen tua dan ahi ve. Jesu na neih kei leh maw, na zu nek pen hai khat pan hai nih ah, 1000 pan 2000 ah hong kah ding, na dangtak semsem ding. Jesu na neih kei leh numei mel hoih khat na muh siman na dangtak den ding. Jesu na neih kei leh sum pia khat pia nih na muh siman na dangtak semsem ding. Ahi hang tuzan in Jesu a nei mite pen Topan a dangtak kamsak hi. Amen. Tu laitak bangin ah leitungah pen bang hong tung ta ding hiam cih leh maw, a sawt lo ah zong hih khawng tung ding ahi. Tu laitak a gam thumna ci-a i lawp mahmah pen va tung leu cin bang om hiam cih leh, state khat ah pen Adamic theology ci lel uh in ah, Adam theology ci lel in, Ahih kei leh Adam tuli ci lel in ah, nik le puan silh velh lo a om theihna kuam khat ta nei uh ahi ve, khuapi khat hi. Kuam khat ta bang nei. Nungak a kithuahpihte gamtutna pan a hong ciahpa khat hi. Ka laisai, leitung bel a nin hi ci. Tuipi gei a pai, kuamah man hong awlmawh lo. Hih lai-ah kikawikawi tawh, a kinamnam tawh, a kisilsil tawh, kua nik kua puan lah awlmawh lo. Tua leh hong paipih pan bang gen hiam cih leh, sia aw, hihte pen a sen a niam hi lai hi. Hih khang deuh panin ah va paisuk leng, bangmah silhkhuan om lo a kuampi khat pai nadinga a kikoih om ngiat hi. Mi a kima om ding hi, hong ci. Leitung pen dangtak vanglak leng, leitung dawn vanglak leng maw, i nuntakna pen man nei cih zong om vet lo. Jesu i neih mah man nei hi ve aw. Amen. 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 Ken Jesu ka neih mah manpha kisa lel ing. Jesu a nei lote maw, nupa kiteng, amau siang gen le ei banga a zawng lua lai lo, gilpi buai a buai lah hi lo ai cia, lungnopna zonga a taitai ai lo. I zawn zong bel maw, ei a belek khat hin a lem lai ai lo. I lasakte bang ei a sen sang den lo, khat veivei nek ding nei lo, nih veivei nek ding nei lo. A sawtnate thum veivei hi lai. Ken i la phuak ten bel khat veivei a cih bel tawmsa lua in, ei a bel thum veivei hi ve. Nek ding nei lo hi ta. La la mi la yang sa. Ute naute, khat veivei nek ding nei lo a cite, i antang bung hong kila. Simlamte hi nai lo, i antang bung hong kila. A simlamte i muh mai khitui luan veivei sil ding nei lo a cite, i tawh keng keng kila. Khat veivei i zawn zong pen Pasian in belek khat ang nei ahi ve. Amen. Zawng kei le ngei teng zong a sia tam mahmah ni ei. That's right. Sumbawm 1000 i san zong hon khat uk la om kei tai. Ei pen tua la ni maw. Sia Dam Van Dawn in ka gospel pai cil lai-a ka khedap bulh ding om lo, phanat khat bulh cehcah kei in, mipite a mai-ah hong en dimdem, kei zong tha ngah lua ka hih ciangah Halleluiah cia ka tuat leh a gui kitan lian. A gui kitat lian maw ka hih ciangah tang thei nawn lo. Tang kha leng kitat lian, a min hong mu dih maw ka hih ciangah kei hong cihna dih thei lo. Kang khat khat tawi dih den, sanggam aw na misi. Singlamteh na hi. Singlamteh na hi ka cih leh a misi, a mipite lo misi in singlamteh na hi ngai ngai. Kei zong tua sungah kang taka pai phei ka khedap sing phot. Tua ka sen khit ciangah ute naute singlamteh na muh leh hih lam hong en ta hi. Ka ciangah khedap bulna lo. Ei pen bel a tua ciang na man Pasian phak ngai lo. Nuamsa mahmah, leitung nuamsa mahmah. Sa kawng ci zel, loh kawng ci zel, ei kawng ci zel, a sawtnate kawng kawng kawng. A tua teng in ah i neih i lam teng pen damdam ah hong hup hup in i tang hong taksak semsem ahi ve. Tua ahih manin tuzan in Jesu kizuan ta hen. Amen. Ute naute, tua Jesu na nei kei leh maw, tun leitungah tua nu le nu, pa le pate i mawhsak mahmah hangah a taktakah amau pen Jesu nei lo maw ka hih ciang a hi thei ding ahi. Puan khat lei silh a lungkim zo lo. Hih lai-ah ni khat lei teng a lungkim zo lo. Ei bel hau lo ei cianga puan 30,000, 40,000 man khat nei le en pen khang khat bang silh bek hi loin i pheituam kham lama i phei i puan tentente bang i paten tua puan ten dawm sin ua na pu mel mui bek. Puan ten bang khat bek bek khang ni a kiten nai bek. Tua puan ten na nawngkaisak kei sin ua na pu mel mui bek. Pu pana pa a ta a puan ten khat en khang thum mang hi ve a. A yang a amau pen tua dan hi lo, nitak a pheituam khat leng leiteng a lungkim lo. Zingsang ten lai, nitak ten lai a lungkim lo. Zi khat nei a lungkim nawn lo. Hih lai-ah khat nei a lungkim lo. A tawpnate numei le pasal nangawn a nopna thei nawn lo. Ak banga kithuai cianga a lunggulhna om nawn lo. A tawpnate lamen en inah numei le numei peuh kiteng ta, pasal le pasal peuh kiteng ta. A tawpnate si dingin hell tung ding. Bang hang hiam cih leh leitung piak tui a dawnte a tangtak tam thei lo. Tuzanin Jesu tui kidawn ta hen. Amen. Tua leitung piak tui a dawnte a dangtak kam thei lo ahih manin tun leitung bupah nu le nu, pa le pa a kitengsak kam pen gam 20 le gam khat bang pha hi. Tun no teng zong va tung ngelngel leu cin. Na nuihnui uh hang, na tu na tate un maw, boyfriend ci mah, girlfriend ci mah nuihnui. Amau boyfriend tawh girlfriend tawh hi ta. Hih lai-ah na tanute khat pen sang va kah dingin hong ciah ciangah pasal khat tawh hong ton leklek dingin a lutna khanah kek sang lut ziau ding. Nang pen na sinso lo ding, na khamtung lungtang tawh. Bang dingah nu khat le pa khat khan khat a om na ciang a ba hong awlmawh lo ding. Ka boyfriend hi hi ci. Ka girlfriend hi hi ci. Leitung pen maw, leitung tui na dawn khak le pen Noah tuicin tul lai bangah tuma si taktak ding na hi. En bel 2015 kumah tabahuapi, tabahuapi ci. Gen kawk. Tua tabahuapi in ah leitang bek kicimsak. Tabahuapi in ah nuntakna tamthat lo hi. Aya, tabahuapi sangah hai pana a phul tui in tam hong that zaw hi. Tabahuapi sangah thawl pana a phul tui in tam hong that zaw hi. Nung in ah, nungkum kong pai lai in ah, ZAM zum ah va pai ing, ZRC zum ah va pai ing. Malaysia Zomi a site i a min khempeuh le a pa min le a sihzia teng a vekpi in kisuang zihziah hi. Tua lai-ah ka et teh pitek putek a si tam lo hi. A tamzaw khang lo hi. Bang hanga si hiam cih leh accident a si om ei, tuiki a si om ei, lamlai zanga kitawng kisel a si om ei, zukha mankham a si om ei. Tuate pen maw, tabahuapi hi loin thawl pana a phul tui in hong tum ahi. Tunin na leitung tui dawn in ah na nuntakna hong that tektek ding ahi. Na mel a hoih hang lungkim kei ni teh, na hauh hang lungkim kei ni teh, zu thawl khat thawl nih na dawn hang lungkim kei ni teh. Tuzanin maw, na dangtak a kap nop leh Jesu kiang hong zuan un. Amen. Amen. Hong en ute naute hong en. Na dangtak a kap nop leh Jesu hong zuan in. Amen. A diakdiak a pate bang na inn uah na zi na tate hong gep liang a ngak hi ve. Ka pa un bang hunte sum hong khak tam, tate sangsap bang hunte ka pia tam ci-a amau khitui naptui luang pelh kala hong ngak in. No hih lai-ah leitung tui dawn a buai ci tan buai leu ci. Cikte nuntakna kilamsang ding. Zogam nuam i cih cik teng tung ding ahi a. Zogam hong pallun ding i cih cik teng tung ding ahi a. Jesu lo tawh pallun kei ni. Jesu lo tawh nunnuam zo kei ni. Tua ahih manin tuzanin na zu dawn pan, na za dawn pan, na leitung tui dawnna panin na tui hong lai inla Jesu tui hong dawn ta hi. Tua Jesu tui na khanggui hong lai ding hi. Khutbetna pia ziahziah ni guai, halleluiah. Nungkum khatin na za uh hia? India gamah Hindute numeino khatin a uital tawh kiletthat pawi bawl zen ahi. Leitung tui a dawn vang lak maw? Leitung tui a dawn vang lak tua dan hi. India gamah numeino kum 18 khatin a uitang tawh letthat kawi bawl in. Tun America pen a laptop tawh kiteng nuam a, taya tu ci sum a, a siau tam mahmah ci maw. Nu le nute awlmawh nawn lo, pa le pate nangawn zong na uh cia sa lo ta. A laptop tawh kiteng nuam. Laptop tawh kiletthat kawi bawl in. Leitung tui na dawn khak le tum ngeingei ding hi ci. Tunin maw, na kei ah en o. Leitung tui koi teng hiam? Pasian hong piak tui koi teng hiam? Amen. Amen. Tena U Thang pan hong teci hong pang ai ve. Zingsang nai 8 in tho ing. Ka thawh khit teh Lai Siangtho sim loin kei lengla do keng ci. Tua a Lai Siangtho sim pen Jesu piak tui a dawn ahi ve. Tua in a khang ui la hi ve. Amah ka muh ngei lo hang, Tedim sak Sia No ka thapa Sia Lian Tuang, gam ngai a Sia Lian Tuang in a tangthung gengen. Amah maw antang sai hi na, hih lai-ah antang sai a tua ci kei lo, tun a lamdang lo, kum 50 a phak khit ciangah a minthang thangpa bek in pen ci kei. Midangte a min a than le a khangno lai-ah minthang ci. Amah pen a teek kuante minthang san ci maw lai. Tua pen bang hiam cih leh hih lai-ah a dawn tui in amah pen muval lai bangah tha guan ahi. Ahi a, nang hih Lai Siangtho na dawn kei a, zu peuh na dawn dawn leh na kum tawh kituak lo a Jubilee mel ding ahi. Na hia te khat a na upi lo, lawm aw na ci lo. Lawm aw. Leitung tui na dawn leh. Leitung tui na dawn leh. Na kum tawh kituak loin. Na kum tawh kituak loin. Na Jubilee mel hi. Amen. Nakman lo sin ai ve. Amen. Tentan ka piak ciangah pawlkhat pen ka pa gual dingah ka utte a kum dong le kei sangah nau zaw khong na om thei. Tuate pawl pen bang hiam cih leh aman i tui dawn kibang lo. Jesu tui a dawnte pen muval lai bangah nong suak hi. Hey! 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 Amen! Amen! Ahi hang leitung tui a dawnte pen maw, a duhduh ne napi in Jubilee mel ding. Kum 30 zong pha nai lo, Golden Jubilee mel. Jesu tui kidawn ta hen. A tawpna khat hong gen lai ning, ute naute. Leitungah maw bangzah taka Jesu a nei lote maw, sum a zonte zong maw, a dangtak semsem in nipi ni nangawn awlmawh lo hi. Pek khat a ngah nading pen nipi ni awlmawh lo hi. Ahi hang maw Jesu tui a dawnte mah. Amen. Amen. Maital Sal le White Holyfield hong kitum hi. Maital Sal in ah bang ci ai ta, gualzawhna pen ka khut tungtung ah om hi. Holyfield hong kahto. Holyfield i cih pen pastor hi. Pastor boxing ka mang. Tuan bel upate kitawng le phel zo mel le. Sia Sangpi te bawl bel pastor dia kifing lo ai ve. Upate kitawng le amah lau zo sok hi. Pastor di bel Holyfield te pawl mah kei a puang hi ngei. Upate kitawng le phel lianlian di. Holyfield pen pastor hi ve. Holyfield hong kahto ciangah bang gen hiam cih leh gualzawhna pen Jesu sungah om hi. Amen. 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 Hong mawk ai ve. Jesu sungah om hi a ci pan tuk pai mawk ai. Amen. Tua le khat vei semkhaw leuleu. A nih veina zong Maital Sal a lungkim zo lo in semkhaw in ah a kitup uh le zawh tuak lo ahih ciangah a tawpna teh a bil pet sisan hi. Maital Sal pen kum 3 hiam khat boxing lawka sungah lut thei lo dinga khalna kipia. Jesu tawh dawn lecin, Jesu tui dawn lecin. Amen. Na kipat tunga haksa dingin, amen, na lampi nuam semsem. Amen. Leitung tui na dawn leh na kipat tunga hong kigak, hong nuam mahmah dingin, ahi hang na mai lamah kigak semsem ding. That's right. Na teel ding hi ei tua. Amen. Hih lai-ah U Thang pan a gen theih lai a gen de le. A gentheih lai-a zong aman piakhia ahi ve. Amen. Amen. Ei den khaici tuhna kawl hi veng maw? Na heh kei peuh leu ci. No a tek hong lak kik vo ci leng laktak kei e a ci tak mahmah hi. Tua bang tawh bel minthang kei mawk ni na ve. Minthang kei mawk ni. Ei pawl den i lasak lei piakkhiat zong kikaih mel lo ai. A lasa le leitung khempeuh pia thei hi leh tam lua ka ci ngei kei ding hi ci nak hakin la hang i pen in 100 lai nu nu le na aw. Lungsim tul nei leng zong Topa kong pia khin ding hi nang 50 lai nu nu le le aw. Itna sisan luangin ci sak sikin. Pek khat lai nu, nu bil bel a. Tua dan tawh ngah le. Amen. Amen, amen. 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 Na ngai vo. Sumpi apte zong maw, a piate le a pia lote a kibangin thupha hong piaksak in i cih bel zuaupi. Tua a piate le a pia lote a kibat ding ta kipia dah kei. Kibang thei lo. Amen. Topa a piate le a pia lote a kilamdanna hong musak in. Amen. Tua dan ding ahi ve. Tua khit teh step khat kah to lai ding. A tawm piak le a tam piak a kilamdanna hong musak in ci. Amen. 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 Zing ciang a kipan sin ding. Ei bel a amen piak ha kat kong mawk ding. A nungzui ha lo dia hei. I sin dia. Sin dia, sin lo ding. Pu Thang pate ci ban na zau dia. Bangmah ka neih loh lai-in teng 30 biakinn a ding pia ung ci. A kipat cil a haksa in. A yang a lam hong bang semsem in. Tun zan khat teng 10. Amen, amen, amen. Ei zan khat 50 bei amah zan khat teng 50. Pek khat piate le teng 10 piate kibang lo. Ei a ko cil semsem amah zang semsem. Italia. A khat ka pai, ka kan pun pun peleng sana sawm. Lo 1000 zong na zo lo. Amah tu sun bak 1000 na. Em thei lo. Bang hang a man na pan hi ve. Jesu tawh pan hi. Jesu tawh na nuntakna kipan ta hen. Halleluiah. Hey. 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 Khut beng hi kipsak ziahziah nei tua. Zekhe zong nang dana a huai kham mai. Khat khatte bang zat nuam lo man la sak. A nuih dan nangawn he nuih pian. Jesu, Zekhe zong nang dana a huai ham khat ai ve. Bang hang hiam cih leh sia dong hi mawk ahih ciangin ngah nading bek pekah a lungsim awnsak in, pek 5 kidong ding pen 10 dong, 100 kidong ding pen 200 dong. Ai a maw, Jesu hong nei khit takteh a huaihamna dangtakna khempeuh hong kamin, ngah nading ngaihsun nawn lo in, piakkhiat nading bek ngaihsun ta. Amen. Ngah nading bek ah ngaihsun nawn lo, piakkhiat nading bek ah hong lut ta. Topa, ka neihsa a lang mizawngte huh ning, mi na ka laksak leh a zah lin lo ning ci. Jesu a neite pen kilamdang ngiat hi guai. Tua ahih manin tun na ngai o, thu ngen ning, thu ngen ning. Hoih tak na ngai o, na nuntakna. Jesu tawh, Jesu piak tui dawn lecin, khatna ah na leitung dangtakna khempeuh hong kam dingin, na dinmun ah Topa in hong lungdamsak ding hi. Tua na dinmun ah lungdam lecin Topa in a sangzaw ah hong kalsuanpihpih ding hi. Amen. Tua ahih manin tuzan in ah khang theih guih theih tui dawn, minthan nopna tui dawn, hauh nop luatna tui dawn Pasian zong phawk lo. Tua na leitung tui dawnna panin na dangtak semsem in na dangtak a kap thei lo laitakin, tuzanin kei tawh kalsuan khawm ni. Kei hong piak tui dawn un. Keimah in ah na salsuahna uh, leitung tui dawn a na salsuahna panun hong suaktasak ning a ci Jesu om ahih manin, tuzanin Jesu tawh kalsuan khawm dingin ah ki-apna nei ding hi. Amen. I vekpi in ah khat vei mitsi ding hi maw. Na na mitsi ding uh. I vekpi in ah mitsi khawm ding hi. Ute naute, na mitsi inla maw, na mitsi inla, na nuntakna na lungngai dih uh. Leitung na nuntak sungah tuni ciang nang bang tui dawn na hiam? Bang tui na dawn ciangin na dangtak semsem hiam? Tuni-in ah Jesu in leitung tui na dawn uh leh na dang uh tak semsem. Ahi hang kei kong piak ding tui dawn lecin na dangtakna khempeuh kam ding Jesu. Tua ahih manin ute naute, tuzanin na zu, na za, na tuimuk, na khaini, na raza, na mun kawm a kipan leitung lungtun luatna khempeuh panin, Jesu aw, kei nang tawh kalsuan khawm nuam ing. Jesu aw, nong piak ding nuntakna tui ken lunggulh ing, a ci khempeuh i taklam khut langto kik dih hi. Mi in lamtah ci nong lam ken. Mite in lamtah ci nong lam ken. Ka zu pan, ka za pan, ka leitung lunggulh luatna pan tuzanin Jesu tawh kei kalsuan khawm nuam ing. Jesu piak ding tui lunggulh ing. Tua khut langteng a mai-ah khut in pia unla, i vekpi in ah khat vei thu ngen khawm ding hi hang e. Topa'n tuzanin nuntakna tui hong pia nuam hi maw. Hih lai-ah a mai-ah pai phei unla, tunin Jesu piak ding tui na lunggulh hiam? Sanggam aw, i leitung tui pen i dangtak semsem hi. Sanggam aw, leitung i hong piak tui pen i dangkeu semsem hi. Tam dawn semsem leng dangkeusa in dangtaksa hong sisak ding hi. I khutte lamto ni, i vekpi in ah. A ki-ap lo khempeuh i omna mun pan dingto ni. I vekpi in ah ki-ap in ah thungetna nei khawm ni. Oh, halleluiah. Thu na ngen khawm in, thu na ngen ziahziah in. Ute naute, tuni-in ah Jesu aw, nong piak ding nuntakna tui, Jesu aw, nong piak ding nuntakna tui ken lunggulh ing ci in. Oh, raba raba ke sa raba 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 raba. Ute naute, tuzanin Jesu in tui hong pia nuam hi. Jesu in a dangtak mite ka kiang hong pai un. Nuntakna tui kong pia ding hi. Oh, raba raba ke sa raba raba raba. Pasian tanu, Topa in nuntakna tui hong pia nuam hi. Oh, tuzanin thu ngen ziahziah. Jesu ke puma a mu ni ni te. Na zu na za na tuimuk panin, tuzanin na na kham thei tui thei panin, na leitung lunggulhna panin Jesu piak ding tui tuzanin ah. Topa aw, nong piak ding tui ken dawn nuam ing. Nong piak ding tui ken dawn nuam ing ci in. Oh, la ba la ba kai sa la la la. Amen. Thu ngen ziahziah ni, thu ngen ziahziah ni. Jesu ke puma a ding hi teh. Jesu ke puma a khuk ding hi teh. Tuzanin ah Jesu aw, nong piak ding tui ken dawn nuam ing. Tunin leitung tui ka dawn teh ka dangtak semsem hi. Leitung tui ka dawn ciangin ah, oh, ka dangkeu lua hi. Oh, Jesu aw, ken nuntakna tui lunggulh lua hi. Na kiang pana nuntakna tui. Oh, na kiang pana nuntakna tui lunggulh hi. Oh, la ba la ba ba. Jesu in, oh, na kawmkal gawh laitak a nuam in ah, ka nuntakna kham tui hong lai nuam hi. Oh, nuntakna tui pia na hong dawn suk nuam hi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Topa nangmah na hi. Oh, Pa Pasian, a kikhelsa le nuntakna thak tawh i lam hong ciahsak na hih manin lungdamna kong ko uh hi. Kha Siangtho aw, nangman na maban sem inla, na mite sungah Topa nuntakna tuite phulsak ta hi. Tuni tak biakpiakna nong zawhpih lungdam ung. Hih tuinak tuite Topa nangmah in hong siatsak ta hi. Topa nangmah in zing le thai ka nilhau khempeuh ah sung na zia bangin na sem inla makaih ta hi. Lungdamna ko in Topa Jesu min suang kiap Pa Pasian. Amen. Khut beng siasia. Lungdam ei, ina, inn nuai tua sung ciangin ah, inn nuai ah platform tung a sau pei ding kei ni maw. Hih panin ah, breakfast a pen te sam in ah, inn nuai ah hi thei leh, sau pei hong lo ding tua te hoih zaw hi ci. A thakin ah, kisa sakin ni, tua kiciangin ah, den ciangin ah, zan 12 a minit 15 panin ah, zingsang nai 2 ciang service a lo lai hi ci den ciangin ah, tua zong kihel mawkte kicing sung hi. Tua kiciangin ah, zing ciangin ah, bus nih kikha dingin ah, Pananida le Maloni bus kha hi ding a, tua kiciangin ah, Subang le Sanwei bus kha hi ding hi. Zing ciangin ah, Subang pan a hong zui nuamte, 4:30 ah bus kithu ding a, Pananida pan a hong zui nuamte, Maybank ah kithu ding hi. Lungdam.